Masih makan cara ubah suara, sentuh Samsung Galaxy S25 Plus. Untuk melakukannya, buka pengaturan lalu pergi ke suara dan getaran. Dan sekarang Anda bisa pergi ke suara sistem, pastiin bahwa interaksi sentuh diaktifkan. Karena tanpa itu, Anda tidak akan mendengar interaksi sentuh. Jadi, sekarang saya akan menekannya sedikit. Saat saya mengklik, mungkin Anda mendengarnya. Kliknya, itu lembut yang lembut. Tetapi, Anda semula bisa seperti mendengarnya. Anda bisa mengubahnya di sistem menjadi Galaxy Calm, kudus menyenangkan, atau retro. Anda melihat ini berbeda. Sekarang seperti itu. Jadi Anda bisa mencobanya sendiri, mana yang Anda suka. Tapi itu tidak hanya akan mengubah suara sentuhi, tetapi juga nada tombol panggil, keyboard Samsung, suara pengisian daya suara, mengunci, membuka kunci layar. Jangan lupa menyukai dan berlangganan. Sampai jumpa lain kali.